ערב ראש חודש כסלו תשפ"ב. די טעלעפאן איז נישט גוט. The Torah Broadcasting System of Kol Halashon. Enter your ID. Please enter your password. Hello, from Avram Groy, Nitra. To choose the topic of the shiur you've chosen to record within Nitra Rebbe Beit Shemesh. At the tone, please record a title for the shiur, and at the end, press 5. At the end of the shiur, press 99 to correct the טויש מיטן טעלעפאן. טויש מיטן טעלעפאן. Broadcasting System of Kol Halashon. Code. Please enter your password. Hello, from Avram Groy, Mitra. To choose the topic of the shiur that you, you've chosen to record within Nitra Rebbe Beit Shemesh. At the tone, please record a title for the shiur, and at the end, press 5. At the end of the shiur, you can press 99 to correct the title. ערב ראש חודש כסלו תשפ"ב. You will be transferred to standby till the start of the shiur. When you're ready to start the shiur, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. אוקיי, דער אייבערשטער זאל דינען דעם אייבערשטן באמת בשמחה. מיר זאגן א קלייניקייט פאר מען גייט ווייטער, מצות המלך וזאת הברכה, אויפן ערב ראש חודש חשוון. ולא המדרש עיקר אלא המעשה. ס'דא אסאך רבנים וואס וועלן ווילן זאגן א שיינע דרשה, זיך נישט מישן אין פאליטיק וכו', אבער די עיקר איז זאגן זאכן וואס איז נוגע אין הלכה למעשה, און דברים, וויאזוי זאגט מען עס, זיי רופן עס אקטואליע, וואס איז די דעת תורה אין יעדע זאך, מ'טאר נישט, יעדע זאך דארף מען וויסן וואס זאגט דער אייבערשטער, דער אייבערשטער איז דא אין יעדע זאך, יעדע זאך דארף מען וויסן וואס, וואס, וואס איז די רצון השם, וואס איז די דעת תורה. פאר איך, ברוך הבא בשם השם, אזוי נישט נישט מער פון פאר אפאר חדשים צוריק האבן מיר זוכה געווען צו רעדן ביי די דרשה, מקבל פנים געווען די סבא קדישא די הייליגע גערער רבי זיין געזונט, חכמת אדם תאיר פניו, א מנהיג פון אזויפיל מענטשן, כמעט די גרעסטע מנהיג ישראל, וואס די שכינה רוהט אויף אים, מען קען עס זען עין בעין, איך האב עס זוכה געווען צו זען אפאר מאל, און מיר האבן דעמאלטס גערעדט בשבחו און מ'וועט יעצט אויך רעדן פון אים, און יעצט איז יעצט יעצט איז מיר אויך א קאזין זיינער ראש ישיבת גער לשעבר, א זון פון פני מנחם, גאון הגאונים וואס געפינט זיך יעצט אויך אין אמעריקא נאך געלט פאר די מוסדות, דארף מען אויך מקבל פנים זיין און געבן די ווארעמע ווערטער פאר אידן ברוך השם אז ס'קומט דא אין אמעריקע ערליכע אידן נאך געלט און מחזק זיין די חסידים וכו'. איז מיר רעדן אביסל פון גער, אביסל פונעם רעבן, אביסל אביסל פונעם געוועזענעם ראש ישיבה, און יעדער איינער, מיר זוכן נאך אלץ שנראה מעלת חברינו ולא חסרונם, אין אנדערע ווערטער שנראה מעלת רבותינו ולא חסרונם, מיר זעען דאך נאר גוטס, און אוודאי אויף אזעלכע גרויסע מענטשן אזעלכע לייבן, דארף מען יעדן איינעם זען, און יעדער איינער לפי שורש נשמתו ווי ער דארף אנקומען, אין אדם לומד תורה אלא במקום שלבו חפץ, אין די ענינים קען מען נישט זאגן פאר מענטשן וואס צו טון, על פי הלכה אפילו קינדער דארפן נישט פרעגן די עלטערן, אבער אוודאי זאגן פאר די קינדער, די קינדער זאלן זאגן פאר די עלטערן וואס צו טון איז אוודאי נישט גוט. די קינדער זאלן זיך קריגן מיט די עלטערן חס ושלום, און אוודאי א ווייב דארף פרעגן די מאן, אבער אוודאי באופן כללי זכותה פון א חסידות ארויסצואווארפן מענטשן וואס זיי שטייען נישט מיט, וואס זיי שטערן נאר. דאס איז דער יסוד פון אברהם אבינו מידת החסד, אל נא שאי מריבה ביני וביניך כי אנשים אחים אנחנו, נו וואס איז די פתרון הפרד נא מאלי? פשט ארויסצואווארפן בעדינות איז נישט קיין פראבלעם, פארקערט דאס איז די עצה פון אהבת ישראל, אבער נישט מער פון דעם, נישט מעבר לזה. פארקערט אז ס'איז דא אינעווענדיג אמאל א רבי און ער האט הונדערטער מענטשן זיי גלייבן אין אים, שטערט דאס, איז פארקערט א נארמאלע זאך אויפן שיינעם אופן ארויסצואווארפן די אלע חברה, אבער בעדינות, אבער אויף א אופן אזוי ווי מ'האט געשמועסט. יעצט וועל מיר רעדן אין די ענינים באופן כללי. נאר פארדעם וויל איך מקדים זיין צוויי זאכן. טאקע איין זאך וואס מ'האט אנגעהויבן בלא המדרש הוא עיקר אלא המעשה, איז לכאורה דא א גרויסע קשיא. אויב מדרש מיינט פשוט דרשות חזל, און אוודאי דאס איז נישט די עיקר, די טפל איז אויכעט עפעס, אבער עס איז נישט די עיקר, די עיקר איז די עולם המעשה, דאס איז די ענין פון די הלכות, און דערפאר האבן מיר שוין גערעדט באריכות פארשידענע זאכן, איז דאך נישט נאר די דרשות חזל, דרשות חזל איז די רמב"ם אויך מודה אז ס'איז מדאורייתא, ס'איז נישט במנין המצוות אפשר, אבער דאס איז מדאורייתא. איז דאך אפילו נישט נאר מדרש, אפילו זאכן וואס ס'שטייט ארויס בפירוש אין תורה איז אויך נישט דער עיקר. אזוי ווי מ'וועט רעדן מעשות פון פרשת בראשית מיט די אלע ענינים וואס דאס איז נאך אסאך העכער מעשה מרכבה, אבער עדיין איז עס נישט די עיקר, די עיקר איז די מעשה פון החודש הזה לכם וכו'. איז וואס איז דווקא די מדרש? אפילו די פשוט'ע פשט אין פסוק אויך נישט. נאר די פשט מדרש איז מלשון דרשה, דער וואס רעדט די דרשה, רבי עקיבא דורש, ווייל אוודאי זאכן וואס עס שטייט אינעווענדיג דארף מען נישט זאגן א דרשה, זאכן וואס מ'דארף דרש'נען. איז די עיקר איז נישט דאס וואס דו ביסט א נאה דורש, נאר דארף זיין א נאה מקיים אלא המעשה, דוגמא אישית, טאמער דו ביסט נישט קיין דוגמא אישית, קענסטו געבן טויזנט מאל דרשות ס'וועט גארנישט העלפן. נאך א קלייניגקייט, שוין גערעדט אסאך מאל פון דעם, מחלוקת הראשונים צו נאר תפילה בעת צרה דאורייתא צו אפילו נישט בעת צרה. און דאס איז פשט אנא השם הושיעה נא בעת צרה, אנא השם הצליחה נא שלא בעת צרה דארף מען אויך בעטן. דוד המלך דוד המלך האט געוואלט יוצא זיין לכל הדעות און האט געבעטן אויף ביידע. בפרט דוד המלך ואני תפילה וואס דאס איז דער מהות פון מידת המלכות איז תפילה, דערפאר האט ער געמוזט אריבערגיין אזויפיל צרות כדי ס'זאל זיין לכל הדעות ווייל ער איז געווען ואני תפילה. און דערפאר היינטיגע צייטן די בחינה פון משיח דארף אידן אריבערגיין וואס דארפן אריבערגיין, און דער גרעסטער תיקון איז אז מ'איז מקבל מאהבה און מ'רעדט צום אייבערשטן בשמחה. ונחזור לענינינו. דער מוסר השכל וואס איז גערעדט פאר אונז. מען האט שוין גערעדט אסאך מאל אין איין בית מדרש בלא חידוש. נאך א נקודה פארדעם, מען זאגט אין קריאת שמע, שוין גערעדט אסאך מאל די חילוק פון פרשה ראשונה פרשה שניה, און דא רעדט נאך א ענין. אין פרשה ראשונה רעדט מען נישט פון דאווענען, איז טאקע ובכל מאודך ווי רש"י זאגט אז מען דארף מקבל זיין יסורים מאהבה. פרשה שניה רעדט מען דאך יא פון דאווענען ולאהבה בכל לבבכם, כאילו מען בעט דעם אייבערשטן זאל מאכן וואס איך וויל כביכול כביכול. שטייט טאקע נישט בכל מאודך, דאס איז די ענין תפילה, בשעת'ן דאווענען דארף מען בעטן כביכול ס'זאל זיין וויאזוי איך וויל. אבער נאכן דאווענען ווי תוספות זאגט דאס איז טאקע פרשה ראשונה, דארף מען טראכטן השם הטוב בעיניו יעשה. אבער נאך א נקודה. אפילו לאהבה את השם אלוקיכם, מילא קען ער דאך באשטיין דער אייבערשטער זאל מאכן וואס ער וויל און נישט וואס איך וויל. עדיין איז נישט קיין סתירה אין א מצוות עשה לאהבו בכל לבבכם, אז בשעת'ן דאווענען מעג מען בעטן און מען דארף בעטן ער זאל מאכן וואס איך וויל. איז גרויסע מענטשן וואס זיי ארבעטן זיך אויס אז זיי האבן שוין נישט קיין רצונות איז א אנדערע זאך, דאס איז א בחינה פון תורתו אומנותו. אבער סתם מענטשן מעגן בעטן און זיי דארפן בעטן בשעת'ן דאווענען ער זאל מאכן כביכול וואס איך וויל. אין שבת קודש איז קומט יעדער איינער אן צו די דרגה אז מען דארף טאקע גארנישט, וועגן דעם טאר מען נישט בעטן. דאס ווי ר' נחמן זאגט אז ווען ס'קומט שבת, ס'קומט שבת געט ער זיך אינגאנצן אוועק פארן אייבערשטן. מזמור שיר ליום השבת טוב להודות להשם, שבת איז א זמן פון הודאה וואס דער אייבערשטער מאכט דיר גוט. שבת פארשטייט יעדער איינער וואס דער אייבערשטער מאכט דיר גוט. און און דאס איז די בחינה פון ארץ ישראל אויכעט, ווי ר' נחמן איז צוריק פון ארץ ישראל האט ער געזאגט האט ער זיך שוין מער נישט גע'עקשנ'ט, ער האט שוין פארשטאנען וואס דער אייבערשטער מאכט דיר גוט. ונחזור לענינינו. אלעס אלעס הכל בשליטה. א פלא פון א זאך, איר ווייסט אינדערהיים איז אויך געווען גרויסע מחלוקת'ן פון די צוויי גרויסע מרכזים פון תורה און חסידות אלכסנדר מיט גער, און ס'איז געווען רייבערייען ס'איז געווען נישט בא'טעמ'ט, און עם כל זה אז ס'איז געבליבן אז גער איז געבליבן חי וקיים און קיינער קען נישט אויף זיי, אלכסנדר איז אויך געבליבן די הייליגע ספרים איז אויך געבליבן אבער נישט קיין דאס, און דאס אלעס האט יסודתם בהררי קודש. דאס וואס גער איז געבליבן א דבר נצחי דאס איז נישט קיין סתם א זאך. אז דאכט זיך מיר האבן פארציילט אז די חידושי הרי"ם. איז געווען א בן גילה פון קאצקער, און ווען ער וויל האט ער געקענט האבן די רביסטעווע, און האט זיך מבטל געווען כעבדא קמי מריה פארן קאצקער, און דאס איז א זאך וואס דער אייבערשטער פארגעסט נישט פון אים, איז געבליבן אז צאצאיו אים פירן כלל ישראל עד סוף כל הדורות. און אזוי איז ווייטער געווען זאגט מען ווען ער האט דאך געהאט זיין זון א גרויסער מענטש ר' אברהם מרדכי וואס איז נעבעך אוועק יונג, און זיין זון דער שפת אמת איז זאגט מען האט שוין אויך געקענט האבן אזוי ער איז געווען א אייניקל ער האט געקענט איבערנעמען די חידושי הרי"ם אלס בחור פון אכצן ניינצן יאר און האט בשום אופן נישט געוואלט ער איז געווען א בחור ער האט זיך מבטל געווען פאר די רבי ר' העניך האט אלס דער אייבערשטער געפירט אז ר' העניך האט ליידער נישט מאריך ימים געווען אין אפאר יאר ארום איז דאס איז דאס נישט געבליבן ביי זיינע קינדער ס'איז אים אריבער צום הייליגן רבן של ישראל דער הייליגער שפת אמת. און שפעטער האט מען זוכה געווען זיין זון דער רבן של ישראל דער הייליגער אמרי אמת דער שר התורה איז ער געווארן רבי, איז אויך האט ער געשריבן צוואה אפילו ער האט געהאט אזעלכע חשובע קינדער אז זיין הייליגן ברודער רבי משה בצלאל ער זאל אים איבערנעמען. ס'דא פארשידענע סברות אין דעם פארוואס, אפשר האט ער געוואלט ס'זאל שפעטער אריבערגיין צו רבי מאיר וואס איז געווען א איידעם ביי אים, אבער על כל פנים ס'איז געווען א מסירות נפש וואס דער רבי סאטמאר רב האט זייער געכאפט התפעלות פון דעם, ער האט געזאגט ביי אונז וואלט מען עס נישט געזען. א מענטש האט אזעלכע חשובע קינדער און און ער נעמט עס צו פון די קינדער ער געבט עס פאר זיין ברודער דאס איז א מורא'דיגע זאך. און די אלע זאכן איז נישט נאר אין אדם שומע לי ומפסיד, נאר מען פארדינט פון דעם נישט נאר אויף יענע וועלט אויף די וועלט. אז דער אייבערשטער מאכט ס'זאל בלייבן דווקא ביי דיר עד סוף כל הדורות, מעתה ועד עולם. אזוי איז געווען ווייטער ווען דער אמרי אמת איז אוועק. און מען האט נאכנישט געטראפן די צוואה גלייך, און משום מה דער בית ישראל איז געווען זייער א שארפער, האט ער אויבן געוואלט די לב שמחה, און די לב שמחה האט פארשטאנען אז ס'איז נישט ריכטיג, איז ער אנטלאפן, ער זאל בשום אופן נישט קענען האבן די רביסטעווע. און כידוע איז ער געווען קודש קדשים, א גרויסער בעל יסורים, און א איד וואס איז געזעסן און געלערנט תורה טאג און נאכט, און א אמת'ער מענטש, א פשטן, האט נישט געמאכט גארנישט פון זיך, און דער אייבערשטער האט געמאכט ס'זאל אנקומען זיין צייט, איז איצט צוריק צו אים, און ס'וועט בלייבן ביי אים, ס'וועט בלייבן ביי אים, ס'וועט בלייבן ביי אים. עד סוף כל הדורות. און אזוי געווען ווייטער. ווען, און און נישט נאר דאס, דער אמרי אמת וואס האט ער פארדינט? ער האט נישט געוואלט זיינע קינדער, האט דער אייבערשטער געמאכט זיינע אלע קינדער, די אלע דריי קינדער זענען געווארן רעבעס. קודם בית ישראל, און שפעטער איז אנגעקומען די צייט פון לב שמחה, און שפעטער דער פני מנחם. און גאון הגאונים. און ס'איז געקומען ווייטער. ווען דער ווען דער ווען דער פני מנחם איז אוועק, איז געווען א דבר מובן מאליו אז די רביסטעווע גייט צוריק צום אלטן גערער, און ער האט צו ער האט פארשטאנען אז ס'איז נישט אזוי ניחא פארן פעטער, צו ער האט פארשטאנען אז ס'איז נישט קיין דרך ארץ, האט ער עס אוועקגעגעבן פארן פעטער. ער האט נישט געוואוסט אז דער פעטער גייט שטארבן אין פיר יאר ארום. ער האט ער האט ער האט פארשטאנען פאר דבר הפשוט אז ער דערלייגט די רביסטעווע לעולם ועד. ס'איז א מורא'דיגע מסירות נפש, מ'קען זיך נישט פארשטעלן. האט דער אייבערשטער געפירט מיר האבן ליידער נישט זוכה געווען דער גאון הגאונים אין פיר יאר ארום ליידער איז ער אוועק און ס'איז אנגעקומען צוריק צו אים און ס'וועט בלייבן ביי אים ווייטער עד סוף כל הדורות יאריך ימים על ממלכתו יהי' עניו בקרב ישראל. לענינינו איז דא נאך א אינטערעסאנטע זאך וואס איך האב יעצט געהערט אז ווען דער ווען דער אמרי אמת האט חתונה געהאט מיט די צווייטע רעבעצן דער פני מנחם פון די אנדערע רעבעצן האט ער איר צוגעזאגט אז ס'וועט זיין די המשך ווייטער פון איר. איז ממילא איז טאקע אזוי געווען אז דער פני מנחם איז אויך געווארן רבי, און מילא און מילא איז דאס אויכעט א חלק פון די הנהגה אז אז איר זון דארף אויך זיין א רבי. כהיום וויל וויל ער זיך חס ושלום נישט רופן רבי ווען דער רבי איז 120, אבער על כל פנים ער דארף אויך זיין א מנהיג העדה פון אידן, פון אזעלכע נשמות הקשורים לשורש נשמתו, און אסאך אידן זענען נהנה פון זיין גרויסע כח התורה כידוע. מילא דארף מען אלעמאל זיך לאזן פירן פון אויבן, זיך און זיך און זיך זיך מרחק זיין פון מחלוקת, יעדער איינער דארף אנקומען ווי ער דארף אנקומען, אלעס דארף זיין, אייבערשטער העלפן איך ווינטש אייך אן דעם רעבן מיטן ראש ישיבה, ביי יעדער איינער זאל זאל קענען זיין אהבה ואחווה ושלום ורעות ביי אידישע קינדער, מחלוקת איז די ערגסטע זאך, מען זאל זוכה זיין צו אלע ישועות. און נאך אפאר זאכן וואס איך וויל אויסשמועסן. ויאמר אם שמוע תשמע לקול ה' אלוקיך, לקול ה' אלוקיך איז די בחינה פון די בת קול וואס יעדער איינער ווען ער וויל נאר הערן קען ער הערן, אפילו מען הערט נישט די בת קול ממש אבער אזוי ווי די בעל שם טוב, מען קען דערהערן די בת קול, מען קען מען קען דערהערן די מסרים, נאר נישט זיין קיין קשי עורף קען מען דערהערן די מסרים, און והישר בעיניו תעשה, נישט גענוג וואס עס שטייט אין שולחן ערוך, נאר לפנים משורת הדין, יעדע זאך קען מען פארשטיין אז מען וויל נאר וואס איז די רצון השם באמת, און טון די רצון השם. און שפעטער טאקע והאזנת למצוותיו, דקדוק מצוות, זיך נישט זוכן ארויסצודרייען, דקדוק מצוות, ושמרת כל חוקיו, אפילו זאכן וואס מען פארשטייט נישט, און דעמאלטס כי אני השם רופאך דער אייבערשטער דער דאקטער, אידן האבן נישט מיט דרך הטבע צו טון, אז מען גייט בדרך התורה, זענען די אידן זוכה צו ישועות און רפואות און מען איז זוכה שלא כדרך הטבע. און דאס איז בכל דור ודור, דאס איז א פסוק חומש, וואס בכל דור ודור, מער בהתגלות ווייניגער בהתגלות, אבער די מציאות ארבעט בכל דור ודור, אז אידן קענען זוכה זיין. פארשידענע זאכן, זאכן וואס מ'דארף שמועסן, דערווייל וועל מיר קודם ענדיגן די מצוות המלך פון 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 חודש חשוון, מצוה ק"ו, מצוות קידוש ידיים ורגליים, זאגט ער ציוה הקדוש ברוך הוא לכהנים לקדש ידיים ורגליים לעבודה שנאמר ס'איז געווען א גזירת הכתוב, די כהנים פאר זיי זענען אריין צו די עבודה האבן זיך געדארפט מקדש זיין די הענט מיט די פיס, וויאזוי האט מען עס מקדש געווען? מיט דעם וואס מ'האט געוואשן די הענט מיט די פיס, וואשן איז א גרויסע זאך, היינטיגע צייטן וואשט מען נישט די פיס, היינטיגע צייטן איז דאס נאר א רמז פאר דעם, וואשט מען זיך די הענט, און מסתם די חזל האבן בדווקא נישט געוואלט מתקן זיין צו וואשן די הענט מיט די פיס, כדי ס'זאל נישט זיין נאכגעמאכט וואס איז דא אין בית המקדש, ווייל מען דארף וויסן אז וואס איז דא אין בית המקדש אלעס קען זיין כאילו, אבער באמת וואס איז געווען אין בית המקדש קען נישט זיין ביז משיח וועט קומען, די גרעסטע מענטשן, בעל שם טוב, דער אר"י הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, וואס איז געווען אין בית המקדש קען נישט זיין ווען ס'איז נישטא קיין בית המקדש, דערפאר טאר מען נישט נאכמאכן קטורת, די אלע זאכן, צו צו וויסן אז ס'קען נישט זיין בשום אופן זאכן וואס איז געווען דארט, טאר נישט נאכמאכן די מנורה וכו' וכו', איז היינטיגע צייטן טאקע וואשט מען נאר די הענט, וואס נאר די הענט און נישט די פיס. נאר אז מען גייט אין מקווה און מאכט א טוש מיט אלע זאכן, איז ווערט שוין נאך א בחינה פון דעם. אבער וואשן באמת די הענט מיט די פיס האבן די חזל בפירוש נישט געוואלט מתקן זיין, טאקע נאר וואשן די הענט. און עס איז א גרויסע זאך די וואשן די הענט וואס עס ברענגט אלע ענינים. פאר איך וועל ממשיך זיין, וויל איך אביסל צוריק גיין צו די נעכטיגע מצוה. נעכטיגע מצוה פון מחצית השקל. ברענגט דער רד"ק אז ס'איז יא דא אביסל פוסקים וואס זיי לערנען אז פון דרייצן. האבן מיר געפרעגט נעכטן, ס'איז דאך א סתירה, אין תורה שטייט דאך כל העובר על הפקודים וואס דאס איז פון צוואנציג. נאר בפשטות איז נישט קיין קשיא, ווייל אין די תורה רעדט מען פון ציילן, וואס איז נישט געווען קיין חוב, אז דו ווילסט ציילן, איז ציילן האט מען געציילט נאר די וואס זיי גייען שוין אין מיליטער, וואס דאס איז די פון צוואנציג. אבער דא רעדט מען נישט פון ציילן, יעצט למעשה מען האט געציילט, מוז דאך יעדער איינער געבן די זעלבע זאך, כדי זיי קענען וויסן דעם סכום, מוז יעדער איינער געבן די זעלבע זאך, האט די תורה אוועקגעשטעלט א מחצית השקל, וואס א ארעמאן קען אויך שטיין ביי דעם. יעצט שפעטער וואס האט מען געטון מיט די געלט? ולכפר על נפשותיכם, איז בשעת'ן בויען די משכן איז דאס געגאנגען פאר די אדנים, און שפעטער איז דאס געגאנגען פאר די קרבנות ציבור, וואס איז אויך געווען לכפר על נפשותיכם. אבער מיר רעדן דא א אנדערע נושא, מיר רעדן דא א נושא וואס די מטרה איז נישט ציילן, אפשר דרך אגב ווערט שוין געציילט, אבער נישט דאס איז די מטרה, די מטרה איז די קרבנות ציבור, קרבנות ציבור דארף טאקע זיין א ציבור, יעדער איינער דארף האבן א חלק, דערפאר איז דא א סברה א בחור פון די בר מצוה, ער איז שוין מחיוב אין אלע מצוות דאורייתא איז ער מחיוב אין דעם אויכעט, דאס איז די סברה פון די פוסקים. על כל פנים, ונחזור לענינינו, משורש המצוה כי ראוי לנקות הידיים שהם עושים במלאכה בכל עת ויגעו הכהנים בענין הבית, וכן הרגליים בהיות הכהנים חפי רגל בבית המקדש ויהיו רגליהם בקודש, אין ראוי להם לגוע בקודש כמו שנגעו בחול. זאגט ער אז די הענט וואס וואס ער ארבעט א גאנצע צייט און ער רירט אן אין זאכן, און די פיס אויך, מען פלעגט דאך גיין בארוועסיג אין בית המקדש, אפשר האט ער אנגערירט די פיס, ס'איז מיט זאכן, איז מילא וכל שכן שלפעמים גם ידיים מלוכלכים, ממילא פאר די עבודה דארף ער אפוואשן די הענט מיט די פיס. ומזה השורש אמרו חזל שאין הכהן צריך לקדש ידיו ורגליו בין עבודה לעבודה, זולת כהן גדול ביום הכיפורים ולא בחימה של יום. זאגט דער חינוך, טאקע בין עבודה לעבודה דארף ער זיך נישט וואשן נאכאמאל, נאר דער כהן גדול יום הקדוש איז עפעס א עקסטערע זאך וואס פאר יעדע עבודה, אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט, א יום הקדוש איז אפילו די עבודות הפשוטות פון א גאנץ יאר, אבער יום כיפור האט עס א אנדערע משמעות, איז פאר יעדע עבודה דארף ער זיך וואשן נאכאמאל, און נאכאמאל טובל'ען, מלבד שבא להורות שהקרבה לעבודת יוצר הכל בתחילה צריך לרחוץ כל איבריו ולטהרם מעבירה, כעין שרמזו שמיכאל מקריב נשמות הצדיקים לדרכם ויוצרם, ובתחילה רוחץ פניו וידיו ורגליו בנהר דינור אם עבר בם עבירה. צו דעם קען אנקומען נאך א מינוט. ער זאגט אז ס'ווערט געברענגט אויכעט אז מיכאל איז מקריב היינטיגע צייטן וואס איז ער מקריב? ווערט געברענגט אויכעט א גאנצע זאך אז ער איז טאקע מקריב דארט איז דא בהמות, אליהו געברענגט בהמות, און מ'איז טאקע מקריב בהמות כפשוטו, די קרבן פסח און א גאנץ יאר אויכעט, אבער עקסטער דא א בחינה מ'זאל נישט וויסן אז מיכאל איז מקריב נשמות צדיקים פארן אייבערשטן. כ'האב געזען פון און פארדעם דארף ער דאך אויך פארדעם איז אויכעט רוחץ פניו וידיו ורגליו. ווי וואשט ער עס, און אפשר טובל'ט ער זיך אויכעט מסתם, און א דינר. ווייל טאמער כביכול יחסית וואס ס'הייסט פאר מיכאל כאילו א עבירה, איז ממילא דארף ער אויכעט גיין אין מקווה און א דינר וכו'. על כל פנים, כ'האב יעצט געזען א אינטערעסאנטע זאך פון ר' נחמן, אז ער האט זיך אמאל גע'חלומ'ט יום כיפור עפעס, אז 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 יום כיפור איז אויכעט, איז דער מלאך מיכאל ווייזט אויס, איז אויכעט מקריב נשמות צדיקים, און יעדע יאר נעמט ער עפעס א צדיק וואס ער וועט שטארבן די יאר, און האט געפילט אז מ'וויל אים נעמען, און ער איז אנטלאפן פון דארט, און האט ער געזען אז מ'האט גענומען דעם בארדיטשובער אנשטאטס אים, אבער ער האט שוין געפילט אז זיך נישט קענען אינגאנצן ארויסדרייען, און א יאר שפעטער האט מען טאקע אים גענומען. ס'איז זאכן וואס מ'זאל נישט וויסן. אזוי ווי ביי די עקידה איז אויך געווען א מידת הדין אויף יצחק, און מ'האט זוכה געווען אז ס'איז געווארן דורך א איל, ס'איז געווען גענוג די מסירות נפש. איז זאל היינט אויך זיין גענוג דורך די קרבנות, וואס מיכאל אליין ווי מיר שמועסן האט דאך אויך קרבנות פון בהמות ממש, און דאס זאל זיין גענוג פון אים. דאס איז דאך געווארן ביי די עקידה דער ענין וואס איז געווארן, ס'איז שוין געווען קרבנות פאר די עקידה אויכעט, ס'איז שוין געווען ביי הבל, ס'איז שוין געווען ביי נח, וואס איז דער וואס איז דער רבותא פון די עקידה? וואס איז נתחדש געווארן ביי די עקידה? ביי די עקידה איז נתחדש געווארן אז א קרבנות אז אפילו ווען דער מענטש איז חייב מיתה, אויב האט ער מסירות נפש, איז גענוג אנשטאטס אים א איל. ווייל יצחק אבינו איז געווען ווי רש"י זאגט ס'איז געווען דינים, ס'איז געווען דינים אויף אברהם אבינו, והאלקים נסה את אברהם, ס'איז טאקע געווען דינים. און פון דעסטוועגן דאך נאכדעם וואס ער האט געהאט מסירות נפש, איז למעשה האט עס נישט אויסגעפעלט למעשה איז געווען גענוג א איל. נישט נאר ס'האט נישט אויסגעפעלט נאר אל תשלח ידך אל הנער מ'האט נישט געטארט. ס'איז יא דא עפעס א געוויסע חז"ל אז ס'איז יא געווען א שחיטה ממש און ער איז ארויף אין גן עדן און ער איז געווען דריי יאר אין גן עדן און מ'האט אים אויסגעהיילט און שפעטער איז ער אראפגעקומען צוריק, אבער על כל פנים בפשטות די רש"י מיט די חז"ל איז נישט נאר ס'איז נישט אזוי נאר ס'איז פארקערט. נאר אברהם אבינו האט אים געוואלט שעכטן און דער אייבערשטער האט נישט געלאזט בשום אופן נישט. נאר ער איז געבליבן לעבן כפשוטו און דאס איז די פשטות'דיגע רש"י חז"ל וואס איז אנגענומען וואס איז אנגענומען ביי כלל ישראל. על פשטות איז נישטא אזא זאך, נישטא אזא זאך און ס'איז קעגן די תורה, אין תורה נישטא אזא זאך הרג'ענען א מענטש, הרג'ענען א מענטש פאר א קרבן, ס'איז נישטא אזא זאך. און צו זאגן אז אלו ואלו דברי אלקים חיים קען זיין אז דאס וואס אברהם אבינו האט געוואלט אזוי טון און ס'איז שוין געווען אזא גאנצע תוכנית כאילו איז גערעכנט כאילו ס'איז געווען אזוי אבער ס'איז באמת חס ושלום הס מלהזכיר ס'איז זיכער נישט געווען אזוי. אקעי, ונחזור לענינינו אין די ענין פון מצוות קידוש ידיים ורגליים. איז די חזל האבן מתקן געווען ווער ס'לערנט די פסוק שטייט בבואם אל אוהל מועד או בגשתם אל המזבח. איז לזכר די צוויי זאכן זכר למקדש האבן חזל אוועקגעשטעלט היינטיגע צייטן בכל מינוס יש פלוס בכל פלוס יש מינוס. די גרויסע מינוס נעבעך אז מיר זענען אין גלות אבער די פלוס אין דעם איז ווי דער רבי ר' מיילעך ברענגט שוין אראפ פון רבי ר' בער היינטיגע צייטן קען יעדער דער רמב"ם זאגט היינטיגע צייטן קען יעדער איינער זיין א בחינה פון שבט לוי, יעדער איינער קען זיין א בחינה פון א כהן, קען זיין א בחינה פון כהן גדול, יעדער איינער קען מאכן די בחינה פון די קרבנות היינט. א מחלוקת צו מען דארף שטיין ווען מען זאגט די קרבנות. בדרך הפשט, דרך הפשט איז ניין. ווייל טאקע די זאגן די זאכן און די אלע זאכן איז אזוי ווי קרבנות, אבער נישט אזוי ווי איך בין מקריב א קרבן, אזוי ווי דער כהן איז מקריב פאר מיר. אבער בדרך האמת איז עס נישט אזוי, נאר ס'איז אזוי ווי איך בין מקריב א קרבן. דערפאר דארף מען יא שטיין ביי די קרבנות. ממילא פשט היינטיגע צייטן איז דא א געוויסע פלוס יעדער איינער קען זיין א כהן, און די גאנצע זאך אז ווען ווען המלך בשדה דער מלך איז אונטערוועגנס איז קען יעדער איינער נתקרב ווערן צו אים, דער רבי מיילעך ברענגט אראפ פון מגיד אז אמאליגע צייטן האט אויסגעפעלט סיגופים מיט זאכן, היינט פעלט אפילו נישט אויס, ווייל אמאל זאגט ער ווען דער אייבערשטער איז געווען אינדערהיים און איינער וויל רופן דעם מלך צו א וויזיט ביי אים אין שטוב דארף ער איבערקערן וועלטן, אבער אז דער מלך איז ליידער אונטערוועגנס, איז זוכט מען נאר א ריינע שטוב, אז די שטוב איז נאר ריין, וועט שוין דער מלך אריינגיין צו אים. היינטיגע צייטן זאגט ער אז א מענטש האט נאר נישט קיין עבירות איז שוין גוט. על כל פנים, איז דא די ענין בבואם אל אוהל מועד ירחצו מים ולא ימותו, אז יעדער איד האט א בחינה פון א כהן, און פאר ער גייט אין בית מדרש דאווענען אינדערפרי דארף ער זיך וואשן דאס די נעגל וואסער אינדערפרי, און מאכט א ברכה על נטילת ידיים, וואס יעדער איד גרייט זיך צו גיין דאווענען אינדערפרי, ווער ס'איז זוכה גייט אין מקווה, אבער על כל פנים, זיך וואשן די הענט איז יעדער איד מחויב, און דאס איז די הכנה צו דאווענען, וואס ביים דאווענען מאכט מען א קרבן, ס'איז פארשידענע זאכן, ס'איז דא די דאווענען, און ס'איז דא די זאגן פרשת הקרבנות, און ס'איז דא די עסן, אבער ס'הייבט זיך אן מיט ס'הייבט זיך אן מיטן זאגן די קרבנות און מיטן דאווענען, איז פארדעם פארן דאווענען על כל פנים פאר שמונה עשרה איז מען מחויב צו וואשן די הענט, דאס איז די נעגל וואסער אינדערפרי. און שפעטער אויף די צווייטע חלק וואס ס'שטייט ובגשתם אל המזבח, איז דאס איז די די וואשן פארן עסן. איז דא א ענין זיך וואשן איינמאל א טאג, און מאכן נאכאמאל א ברכה על נטילת ידיים, דאס איז די בחינה פון ובגשתם אל המזבח. קומען אין בית מדרש, און דאס איז ביידע זאכן, ביידע זאכן וואס אונז מאכן. אקעי, זאגן ווייטער אין פרשת זאת הברכה. זאגט די תורה ווייטער ולזבולון אמר שמח זבולון בצאתך וביששכר באהליך. איז דא איז דא א אינטערעסאנטע זאך וואס איז אנדערש פון אלע אנדערע שבטים. ביי אלע שבטים איז אפילו די שבטים וואס איז יא געווען בגדר ברכה נישט בגדר תפילה וואס האט גערעדט מכלומפערשט צו דעם שבט אליין נישט קיין תפילה בינו לבין קונו האט גערעדט צו דעם שבט אליין אבער עדיין שטייט אויך נישט בלשון נוכח אלעס שטייט בלשון נסתר. ביי זבולון מיט יששכר שטייט בלשון נוכח שמח ער רעדט צו אים אליין שמח זבולון בצאתך ויששכר באהליך. און נאך א קשיא נאך א אינטערעסאנטע זאך פאר יששכר איז בכלל נישטא. שטייט נישט וליששכר אמר. צו אלעמען האט ער גערעדט, צו יששכר מכלומפערשט האט ער נישט גערעדט. ער האט אים אליין אריינגעלייגט אין זבולון. צו זאגן אז ער איז נישט קיין מציאות פאר זיך, ער איז נאר אין זבולון. דער אייבערשטער וויל ער זאל נישט קענען מאכן אליין געלט, ער וועט גיין ארבעטן מיליאן מאל, יעדער איינער האט זיין תפקיד. דער וואס דארף זיצן און לערנען, ער וועט גיין ארבעטן וועט ער נישט מצליח זיין. דו דארפסט לערנען. דו ווילסט האבן געלט קענסט נאר דורך זבולון. דו דארפסט זיין א כולל אינגערמאן. דו דארפסט זיין די ערליכע אידן וואס זיצן און לערנען טאג און נאכט און מ'וועט דיר אויסהאלטן. איז מילא איז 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 האט מען נישט קובע געווען קיין ברכה פאר זיך פאר אים נאר ער גייט אריין אין אין די ברכה פון זבולון ולזבולון אמר. און ס'איז פארוואס טאקע דא שטייט יא בלשון נוכח ממש און למעשה האט ער יא גערעדט בלשון נוכח צו יששכר אליין אויך ויששכר באהליך ווייל דא איז נישט נאר א ענין פון א ברכה ס'איז א ענין פון א מוסר ס'איז א ענין פון הדרכה. ער זאגט פאר זבולון דיין תפקיד איז שמח זבולון בצאתך, איך ווייס אז דו ווילסט לערנען, אבער דו דארפסט מקבל זיין יסורים מאהבה, דיין תפקיד איז נישט דאס. זאגט דער רבי ר' מיילעך אין פרשת נח, ביז משיח וועט קומען וועט אלעמאל זיין אידן וואס זייער תיקון איז נשאת ונתת באמונה. אוודאי דארפסט דארפסט אויך קובע עתים זיין לתורה, מען רעדט פון מענטשן וואס דער גאנצע לעבן זייער איז צו לערנען, אבער דיין תיקון איז צו זיין א תומך תורה. שמח זבולון בצאתך, און שמח, משה רבינו דארף אים מחזק זיין און זיך פרייען, ער זאל נישט אריינפאלן נישט אריינפאלן חס ושלום אין עצבות, ווייל ער דארף וויסן יעדער איינער האט זיין תיקון, יעדער איינער האט זיינע כשרונות און זיין חלק אין די תורה, יעדער איינער האט זיין תיקון, און יעדער איינער דארף וועלן וואס ער און נישט וואס יענער, לך לך, זאל זיין וואס דו און נישט וואס יענער. אבער זאגט דער רבי ר' זישע אז מען וועט מיר נישט תובע זיין פארוואס איך בין נישט געווען מיילעך, מען וועט מיר פאדערן פארוואס בין איך נישט געווען זישע, יעדער איינער דארף זיין וואס ער, וואס ס'פירט זיך פון אויבן. שמח זבולון בצאתך, און ויששכר באהליך, יששכר דו וועסט גיין צו די ביזנעס, זאג איך דיר קלאר ס'נישט מצליח זיין, און אסאך גדולי ישראל וואס האבן געוואלט זיין נהנה מיגיע כפיו, און דער אייבערשטער האט געמאכט זיי האבן נישט געקענט מצליח זיין כדי זיי זאלן זיין רבנים, יעדער איינער האט זיין תפקיד. ויששכר באהליך. ולזבולון אמר זאגט רש"י. עס קען טאקע אויך זיין ויששכר באהליך איז נישט קיין זאך פאר זיך, אז מען רעדט צו צו זבולון, יששכר איז א חלק פון דיר, א חלק פון דיר איז יששכר, אז דו העסט אים שטיצן העסטו מאכן געלט, דו העסט אים נישט שטיצן העסטו נישט מאכן געלט. אפילו בשעת מעשה קוקט נישט אויס אזוי, אבער לטווח ארוך קען מען זען בחוש אז מען גייט מיטן אייבערשטן איז דא הצלחה, אז נישט אז נישט אז נישט איז נישטא קיין ס'איז נישט נישטא קיין קיום. די פשוט'ע פשט ויששכר באהליך גייט ארויף באהליך של יששכר, אבער דאך איז עס אביסל אינטערעסאנט די לשון דא איז אויך א רמז אז באהליך מיינט באהליך באהליך של זבולון. זאגט רש"י אלו חמשה שבטים שבירך באחרונה, זבולון גד דן נפתלי ואשר, כפל שמותיהם לחזקם ולהגבירם, לפי שהיו חלשים שבכל השבטים, הם הם שהלך יוסף לפני פרעה, שנאמר ומקצה אחיו לקח חמשה אנשים לפי שנראים חלשים ולא ישים אותם מלא שרה מלחמתו. מ'האט זיך געוואלט ארויסדרייען זאל נישט דארפן גיין אין צבא. חס ושלום אין די טמא'נע טרייפענע צבא פון מצרים, וואס איז אונזער צבא דא דא אין ארץ ישראל איז אפשר נישט קיין סך בעסער, דארף מען זיך אויך זוכן ארויסצודרייען מיט אלע וועגן, אוודאי זיינען מענטשן וואס גייען, אבער אוודאי היימישע אידן, כל הגדול מחבירו יצרו גדול ממנו, דארף מאכן אלע פאטענטן אלע וועגן צו זיך זוכן צו זיין א בורח א בורח מן העבירה, נאכדעם אז ס'איז דא ליידער ליידער ס'איז דא גענוג כח אדם ס'איז דא גענוג ווער ס'טוט עס. על כל פנים, מ'האט שוין גערעדט פון רש"י אויבן וואס ס'איז דא צוויי וויכוחים פון די ירושלמי מיט די אנדערע דאס, אבער רש"י גייט מיט דעם מהלך אז די וואס האט די פינף וואס האט כופל געווען שמותיהם, און דא זאגט ער צוזאמען באחרונה מאכט ער די פינף צו זאגן צוזאמען די פינף וואס כופל שמותיהם, דאס איז די ווייל זיי זענען געווען די שוואכערע און מ'האט געזען אויף זיי זיי זענען שוואכער. דערפאר האט ער זיי געברענגט פאר פרעה, און ממילא זיי האט זיך אויסגעפעלט א עקסטערע ברכה, כפל שמותיהם, צו זיי ממשיך זיין עקסטערע כוחות פאר זיי. מיר האבן שוין גערעדט, אפילו בפשטות שטייט נישט ארויס אין תורה אז כפל שמותיהם, אבער די עצם זאך ס'שטייט למשל ולזבולון אמר, פשט וויאזוי איז זבולון, ער האט אים גערופן, וויאזוי ווייסט זבולון אז מ'גייט רעדן צו אים, ער האט אים געוויזן ער זאל קומען צו אים, און וואס דארף ער, איז זבולון דאך שוין געקומען, קען ער דאך זאגן שמח בצאתך, וואס דארף ער זאגן שמח זבולון, איז דאס הייסט כפל שמותיהם. און מען זעט טאקע אז נאכדעם וואס ער האט זיך אנגעווינטשן, איז אפילו גד, וואס לכתחילה איז ער געווען ווי עס קוקט אויס פון די שוואכערע, איז ער געווארן פון די שטארקערע. ער איז געווארן אזוי ווי בני גד ובני ראובן וואס זיי האבן געמאכט די ארבעט, זיי האבן זיי זענען געווען קרבי, ער איז געווארן ער איז געווארן שטארקער פון אנדערע, משה רבינו האט אים ממשיך געווען כוחות, און שפעטער זענען די פינף בכלל און ספעציעל גד איז געווארן אזוי ווי ראובן וואס זיי זענען געווען שטערקער זיי זענען געווען שטערקער פון אלע אנדערע. און מ'האט שוין גערעדט אז רש"י ברענגט ערגעץ אנדערש די אנדערע וועג אויכעט. יא, איז לפי דעם ווערט דאך א קשיא, די פינף זענען געווען שוואכער, אקעי, אבער יהוידע ווייסט מען דאך אז ס'קען נישט זיין פון לכתחילה אז ער איז געווען שוואך, און יהוידע איז געווען א דבר הפשוט, ער איז געווען דער מלך און אלעס און פון אלע זאכן איז ער געווען שטארק, און פארוואס ביי אים כפל, פארוואס ביי אים כפל שמו? און ברענגט שוין רש"י פון חז"ל אז ביי אים איז געווען א אנדערע ענין פארוואס מ'האט פארוואס מ'האט געדארפט כופל זיין זיין נאמען. על כל פנים וועגן די קשיא פארוואס מ'זעט ביי יהוידע איז אויך געווען כפל שמו, איז דא א פארקערטע וועג אין די חז"ל ואלו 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 דברי אלקים חיים, אז ניין, אז פארקערט ער האט געדאפלט די נעמען פון דעם איז ער געווען שטארקער, און דאס האט אויך א געוויסע הסבר, אפילו בפשטות רש"י נעמט נישט אן אזוי, אבער עס האט אויך א געוויסע הסבר, ווייל בדרך כלל אפילו דער צדיק וואס ער קען ממשיך זיין, אבער גייט נישט קעגן דעם אייבערשטן, ער גייט מיטן אייבערשטן. לכתחילה גייט מען, פשט איז די וואס האבן די כוחות, און פשט איז אז דער אייבערשטער האט זיי באשאפן אז זיי זענען שטערקער, זיי האבן די כשרונות, איז די פשט ווייל זיי האבן דעם תפקיד, נאר דער צדיק דארף עס ממשיך זיין אז ס'זאל זיין באמת אזוי. דער צדיק גייט נישט מאכן פארקערט ווי דער אייבערשטער וויל, איז בפשטות איז די, בפשטות איז דא א ענין אין אין אזא וועג, אז דווקא די וואס האבן די כוחות, איז איז זיי דארפן עס נאר ממשיך זיין. און דאס איז דער יסוד וואס מען האט גערעדט אז ס'איז דא תפילה פון תפילה בעת צרה, און ס'איז דא תפילה פון ממשיך זיין דאס וואס דארף סייווי זיין, אבער דער צדיק, און בכלל ועמך כולם צדיקים, בכח התפילה דארף בכח התפילה דארף מען עס ממשיך זיין. שמח זבולון בצאתך ויששכר באהלך. זבולון ויששכר עשו שותפות, זבולון לחוף ימים ישכון, עם כל זה איז אינטערעסאנט, מ'דארף עס נאכקוקן, שבט לוי איז געזעסן אין שבט לוי איז געזעסן און געלערנט אפיציעל, און זיי האבן נישט געדארפט גיין און נישט געטארט גיין אין צבא, און כלל ישראל האט זיי געדארפט אויסהאלטן. עם כל זה יששכר זבולון טרעפט מען נישט אזא זאך, נאר כנראה יששכר האט אויך געדארפט גיין אין צבא. למעשה דארף מען עס נאכקוקן. ויוצא לפרקמטיא בתפילת ומשתכר ונותן תפקידו של יששכר, והם יושבים ועוסקים בתורה לפיכך הקדים זבולון ליששכר, שתורתו של יששכר בידי זבולון היתה. פארוואס איז ער מקדים זבולון, קודם כל איז יששכר געווען עלטער, און נאכדעם די עיקר דאך ווער ס'לערנט, כל הנביאים לא נתנבאו איז נאר פאר די תומכי תורה, אבער די לומדי תורה איז זיין לאורייתא, איז פארוואס איז מען מקדים זבולון? ווייל בסופו של דבר די גרויסע מדריגות פון יששכר איז ער זוכה דורך זבולון, און זבולון איז אויך איינער וואס ס'וויל לערנען און מיר לאזן אים נישט לערנען, ממילא קומט זיך אים די דרך ארץ מ'זאל אים מקדים זיין פאר יששכר, און ווי מיר שמועסן איז דאס נאך מער פון מקדים זיין. יששכר האט בכלל נישט קיין עקסטערע פסוק, ער איז א חלק פון זבולון, ער ליגט אין זבולון. שמח זבולון בצאתך, ווי פרעגט רש"י א קשיא, וואס הייסט שמח? אי לשמחה מה זה עושה? עפעס א שמחה אז ער גייט ארויס צו די ביזנעס? איז זאגט רש"י דארף מען מסביר זיין יעדע רש"י איז דאך עפעס שווער געווען, איז רש"י מסביר הצלח בצאתך לסחורה, שמח מיינט מען נישט דווקא שמחה, ס'איז א ברכה ווען ער גייט ארויס צו די ארבעט זאל ער מצליח זיין דארט. אבער אוודאי דער לשון שמח איז דאך עדיין שווער, טאקע אזוי ווי מיר האבן מסביר געווען פריערט, ויששכר הצלח בישיבת אוהליך לתורה, פאר יעדן איינעם גיבט מען זיין ברכה זאל מצליח זיין אין זיינע זאך וואס ער דארף טון, יששכר זאל מצליח זיין אין לערנען, לישב ולעבר שנים, ער זאל פארשטיין ווען מען דארף מאכן א עיבור יאר, ולקבוע חדשים, ער זאל האבן די סייעתא דשמיא, וואס זיי זענען געווען די בעסטע קעפ אין די שווערע סוגיות, די שווערע סוגיות האט מען זיי געגעבן, כמו שנאמר מבני יששכר יודעי בינה לעתים ראשי מאתים, ראשי סנהדרין, 200 פון די סנהדרין זענען געווען פון זיי, ראשי סנהדרין היו עוסקים בכך על פי קביעות עתים ועיבוריהם. און פאר זבולון האט מען געגעבן זיין ברכה זאל מצליח זיין אין די ביזנעס. עמים ארעא קראי. און דאס איז דאס ווען יעדער איינער גייט מיט זיין תפקיד איז אלעס גוט. אבער ווען מען וויל וואס יענער, אפילו אין רוחניות, וואס איז יא דא א ענין פון קנאת סופרים תרבה חכמה, איז במנונה נכון. מ'טאר נישט אריבערגיין די מנורה, מ'טאר נישט וועלן וואס יענער. דאס איז ויקח קרח, א מענטש דארף וויסן איך דארף וויסן וואס איך, לפי די כשרונות וואס דער אייבערשטער האט מיר געגעבן. און דאס איז נישט קיין ריכטיגע זאך וואס מ'איז מחנך אין די ליטווישע ישיבות וכדומה, מ'צוברעכט אסאך מאל בחורים, מ'איז מחנך נארישקייטן אז יעדער איינער קען זיין א משה רבינו, יעדער איינער קען זיין א רבי חיים, ס'קען נישט זיין יעדער איינער, ס'קען נישט זיין יעדער איינער. די חזל זאגן טאמער האט ער זיך געמוטשעט פינף יאר און ס'איז נישט געגאנגען שוב אינו רואה סימן ברכה, און דאס קומט נישט צו צוברעכן, ס'קומט צו מחזק זיין אז דו דארפסט זיין א קובע עתים לתורה, יעדער איינער געמאכט אויף זיין זאך, און גרויסע מענטשן זענען געזעסן און געלערנט און נישט געווען באוואוסט אז זיי קענען לערנען, און ס'איז קרוב הדבר אז זיי זענען טאקע נישט געווען קיין גרויסע תלמידי חכמים, זענען גרויסע מענטשן האבן זוכה געווען צו מדריגות מער פון אנדערע, ווייל יעדער איינער האט זיך זיין תפקיד. אקעי, ווייטער זאגט די תורה, עמים ארעא קראי. שם יזבחו זבחי צדק, כי שפך ימים ינקו ספינת מנחה. איז לפי די ערשטע פשט, אפילו עמים בדרך כלל מיינט מען גוים, אבער דא שטעלט זיך עפעס בעסער אויס צו זאגן אז ס'גייט אויף די אידן וואס יעדער שבט איז אזוי ווי א גאנצע פאלק, עמים ארעא יקראו מיינט מען של שבטי ישראל, ארעא יקראו להר המוריה יאספו כל אסיפה די קריה שם יזבחו ברגלים זבחי צדק, ווייל ווער איז מקריב אונז רעדן דאך נישט פון די קרבנות פון די גוים, על כל פנים די זבחי צדק איז דאך אונזערע קרבנות. אז אפילו די קרבנות פון די אידן וואס איז געווען בבמה, זאגט דאך דער זוהר הקדוש אז דאס הייסט נישט קיין זבחי צדק. זבחי צדק, צדק איז די מלכות, די שכינה הקדושה אין ירושלים, אפילו די הייליגע קרבנות פון מדבר הייסט נישט קיין זבחי צדק. נאר וואס טאקע וואס איז געווען, וואס איז געווען נישט, נישט נאר הנידור והנידב, נאר די אלע קרבנות חובה וכו', די קרבנות וואס איז געווען אין ירושלים דאס הייסט זבחי צדק. איז מילא מען רעדט דאך פון זבחי צדק רעדט מען דאך פון די אידן. מילא מוז מען זאגן אז עמים מיינט מען נישט די גוים, מען מיינט מען מיינט די אידן. די אידן איז דאך נאר איין פאלק, אבער מען האט שוין גערעדט אויבן אז יעדע שבט לפעמים רופט מען יעדן שבט א פאלק פאר זיך, איז מילא עמים ארעא יקראו די עמים די אידן קומען זיך ארויף אין הר המוריה, בפרט בפרט עולי רגל זיין קומען אלע ארויף, און מען רופט דעם עולם מיט דעם וואס מען איז קובע דעם חודש אז ס'איז ראש השנה, צו צו די אלע זאכן, און רופט מען זיי ארויף מען באשטעלט זיי זאלן קומען אין ירושלים. זיי נעמען זיך אלע צאם און צוזאמען, עס ווערט א גרויסער ציבור אין ירושלים בראשות די כהנים די לווים און צדיקים, ושם יזבחו זבחי צדק. כי שפך ימים ינוקו איז ב כי שפע ימים ינוקו יששכר וזבולון ואלה פנאי לעסוק בתורה. איז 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 ספינת מנחה. איז אויב מען רעדט דא פון עמים ארעא יקראו שם יזבחו זבחי צדק רעדט מען פון גאנץ כלל ישראל. און כי שפע וויאזוי כי שפע ימים ינוקו גייט מען צוריק צו יששכר וזבולון כי שפע ימים ינוקו איז ספינת מנחה און דאס מיר זעהן באלד וויאזוי דאס ארבעט. מ'דארף זאגן אזוי, ווער איז דער וואס ס'רופט די אידן צו קומען עולה רגל זיין? שבט יששכר, וואס זיי האבן קובע געווען ראש חודש, איז געווארן ימים טובים, ס'איז געווארן שלש רגלים. איז מילא איז אפילו מ'רעדט דא עמים פון די אידן, איז עדיין מיט די לשון ארעא יקראו רעדט מען נאך פון דער וואס ס'רופט, ווער רופט? דער שבט יששכר. איז מילא האט מען נאכנישט אפגעלאזט שבט יששכר, מיר זענען נאך עסוק עדיין אין יששכר, וואס יששכר און זבולון גייט צוזאמען, און אויף זיי זאגט מען כי שפע ימים ינוקו וספינת מן החול. כדי עס זאל קענען זאל קענען זיין, דער רמב"ם זאגט אפילו היינטיגע צייטן, ווען איינער זאגט בערך אזא זאך, אז ס'זאל נישט זיין קיין צען אידן שומרי תורה ומצוות אין ארץ ישראל, איז די גאנצע ימים טובים אפילו היינטיגע צייטן וואס ס'איז נישטא קיין קידוש החודש איז דאס נישט קיין מדאורייתא. ס'זאל זיין מדאורייתא מוז אלעמאל זיין און ס'איז אלעמאל געווען א קיבוץ פון אידן שומרי תורה ומצוות אין ארץ ישראל. על כל פנים, כדי ס'זאל זיין, בפרט וואס ס'איז געווען בזמן הבית, וואס איז געווען ווי ס'דארף צו זיין קידוש החודש, און כדי ס'זאל קענען זיין די ימים טובים די גאנצע זאך, מוז דאך זיין יששכר וזבולון וואס זיי זענען וואס זיי זיצן די סנהדרין, און מוז דאך זיין זיי זאלן האבן געלט אם אין קמח אין תורה, מוז זיין כי שפע ימים ינוקו וספינת מן החול. אז זיי האבן געלט, אם אין קמח אין תורה, זיי האבן געלט האבן זיי הרחבת הדעת, און זיי קענען זיצן, און זיי קענען מאכן ימים טובים, און זיי קענען רופן דעם כלל ישראל ארויפקומען אין ירושלים שם יזבחו זבחי צדק. באלד וועט מען זען נאך א נקודה אין שם יזבחו זבחי צדק. על כל פנים זאגט ער אזוי, ספינת טמוני חול, זאגט רש"י כיסויי טמוני חול, טהרות וחלזון זכוכית לבנה היוצאים מן הים ומן החול. אין זייער געגנט זיי זענען געווען לעבן די ים, זבולון, לחוף ימים ישכון, זבולון איז ממש געווען לעבן די ים, אבער יששכר איז געווען לעבן אים, ווייזט אויס ער איז אויך געווען אביסל לעבן די ים, זבולון איז מער געווען לעבן די ריכטיגע ים, זיי האבן געהאט די ריכטיגע סחורה, אבער יששכר איז דאך געווען נישט ווייט, איז אויך דארט געווען אין געגנט, ווי ער האט טאקע געדארפט אנקומען צו זבולון, אבער אליין האט ער אויך געהאט אביסל, זאל נישט זיין אינגאנצן אנגעוויזן אויף אים. על כל פנים. איז וואס אין זייער ים זיי האבן געהאט די וואסער איז געווען אין די ים אליין איז דארט געווען שפע ימים ינוקו זאכן וואס קומט ארויס פון די ים רש"י ברענגט פארשידענע זאכן טרית כ'ווייס נישט וואס דאס מיינט טרית איז עפעס א פיש טונינא וואס איז גאר א טייערע פיש און חילזון דאס איז די באוויסטע טייערע פיש וואס מאכט די תכלת און דאס איז געווען אין די ים. און נאכדעם איז געווען אין די חול פון לעבן די ים איז געווען ווייסע גלאז וואס איז געווען אזוי ווי קריסטאל ווייזט אויס וואס איז געווען טייערע גלאז און דאס האט מען פארקויפט פון דעם האט מען געמאכט געלט און פון די טייערע פישן און פון די טייערע קריסטאל ווי ס'ווייזט זיך אויס קריסטאל איז א ענין פון קריעת ים סוף עס קומט ארויס פון די ים. קריעת ים סוף טל איז די ספינה טמונה חול, זיי האבן געהאט די ים, איז כי שפע ים ינוקא פון די ים אליין דאס איז געווען די טייערע פישן, און נאכדעם איז ספינה טמונה חול די זאכן וואס איז געווען באהאלטן ביי די חול לעבן די ים, פון דעם האבן זיי אויך געהאט, פון דעם האבן זיי אויך געהאט גרויסע זאכן. און ווי איז געווען די אלע זאכן? בחלקו של יששכר וזבולון היה, הייסט די עיקר ביי זבולון, אבער ווייזט זיך אויס ביי יששכר אויכעט, ווייל אויף ביידע שטייט כי שפע ים ינוקא. הייסט אין אנדערע ווערטער יששכר האט נישט געדארפט אנקומען צו זבולון. ווייל ביי אים אליין איז אויך געווען די וואסער מיט די חול, דארט איז אויך געווען די אלע גוטע זאכן. און פארוואס האט ער יא געדארפט אנקומען צו יששכר? פשט פון דעם איז, ווייל מיט די אלע זאכן דארף מען ארויסגיין אין ביזנעס. דו קענסט האבן פישן, און קענסט האבן קריסטאל, וכו' וכו', אבער דארפסט ארויסגיין אין די ביזנעס, אז נישט האסטו גארנישט פון דעם. און ער האט נישט געהאט קיין צייט צו גיין אין די ביזנעס, ווייל ער האט געהאט די כשרונות וואס ער האט געדארפט לערנען. האט ער געמוזט געבן די זאכן און מאכן אזא היתר עיסקא, היתר עיסקא, כ'מיין ס'איז נישט געווען קיין הלוואה בכלל, געמוזט מאכן א געשעפט מיט יששכר, דו גיי איך געב דיר מיין האנדל מיט מיינע זאכן, און זיי האבן געהאט אמונה איינער אין צווייטן, האנדל מיט מיינע זאכן, און און די געלט וואס וועט אריינקומען וועט זיין חצי חצי, אדער אפילו מער פון חצי חצי, ניין, ניין, זיי האבן געמאכט פאר זיי די ארבעט, און מ'האט זיי געברענגט די געלט. כדי איך פאר מיר ארבעט איך אליין, און פאר דיר, איך מאך דיין ארבעט אויכעט און איך ברענג גיב דיר די געלט, ווייזט אויס האט נישט אראפגענומען גארנישט פאר דעם, האט מיר געגעבן די גאנצע געלט, כדי דו זאלסט קענען זיצן און לערנען ברחבות הדעת. און דאס איז טאקע יששכר וזבולון, אז ער האט געארבעט טאקע פאר אומזיסט ממש, כדי דו זאלסט קענען זיצן און לערנען. כמו שאמרו במסכת מגילה זבולון המחרף נפשו למות משום דנפתלי אמר מסעודה למצרים זבולון לחלקו להכי נתתי שדות וכרמים. בפשטות האט אויסגעקוקט אז נפתלי האט געהאט שדות וכרמים דאס איז בעסער פון ים, וואס האב איך פון א ים? אבער שפעטער נתגלה געווארן דווקא אין די ים איז געווען טייערע פישן, און נאר אין די חול פון לעבן ים איז געווען טייערע זאכן, און שפעטער נתגלה געווארן האב נישט קיין טענות, וואלסט געהאט אביסל געדולד וואלסטו געזען דארפסטו גארנישט האבן קיין טענות, דו האסט אנדערע זאכן, יעדער איינער האט זיך זיינע זאכן, זיינע כשרונות און זיינע זאכן. על כל פנים ווי מיר שמועסן אז בעצם האט יששכר אויך געהאט אלע די זעלבע זאכן, נאר ער האט נישט געהאט, דאס איז אזוי ווי מיר שמועסן, איז ספינה איז א לשון פון א כיסוי, כמו שנאמר ויספנו את הבית זהב בארץ ותרגומו טל בקיר ארצה. דבר אחר נאך א פשט איז פרובירט ער יא צו זאגן אז עמים גייט ארויף בפשטות אויף די גוים, נו איי מה הקשר שם יזבחו זבחי צדק, זאגט ער אזוי, עמים הרי קרוי על ידי. איך מיין דאס איז שוין א גאנצע אריכות וואס איך האב אסאך זאכן וואס צו שמועסן אין יסודות הדת, דאס וועט שוין זיין די אנדערע וואך זונטאג, און מארגן אם ירצה השם וועט זיין פרשת השבוע כרגיל, מוצאי שבת וועט מען טון יאגן, מיין עס איז שוין זונטאג אין קליוולאנד אם ירצה השם וועט מען רעדן ווייטער, דבר אחר עמים דבר אחר עמים הרי קרוי, די אייבערשטער העלפן, רבה דעמא דברנא דיומסתא בצנעא דנהורא ובריך מרתיח לשלום, זיין שלום ושלווה ביי אידן שבת אחים גם יחד. דער הייליגער גערער רבי סבא קדישא רבן של ישראל זאל זיין געזונט, און דער גערער ראש ישיבה לשעבר, און ביידע זאל יעדער איינער קענען פירן זיין עדה, און יעדער איינער זאל פארשטיין דעם צווייטן, און דער אייבערשטער העלפן זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.